大逆転をも操作するということです。この大逆転とは何でしょうか。ここで私が申し上げたい大逆転とは、もはや原発の産地が問題の原因なのではなく、むしろその治療薬あるいは解決策であると考えることにあります。そして恐怖を鎮めるためには被爆することも重要であると除染に参加するよう仕向けることです。福島県民に発せられた指示は、住民として汚染に満足せよということでした。この指示は福島県立医科大学の市民の健康管理調査と称する心理ケアの責任者である丹羽真一教授の次のような言葉に反映されています。すなわち、住民自ら除染作業に参加する方が他人任せにするよりも安心感が得られるという呼びかけです。薬を処方するように災害を処方し、除染療法士は恐怖を鎮めるためには被爆することも重要であると、この除染療法を続けています。これが4つ目の原理で、次が5つ目の原則。これは国家原子力主義は科学の信用を失墜させ、正当性を失わせるということです。福島では人々を放射線学実施修練、あるいは放射線保護文化に参加させ、各人が自己防衛の当事者、つまりアクターとなることを余儀なくされて、科学に対する信用の失墜と正当性の喪失のプロセスを目の当たりにしてきました。そこに例えば、エトスイン福島、福島のエトスプログラムの願望があるのです。このプログラムでは、日常生活優先の名のもとに、無知の協定に署名することを提案し、この協定により各人に被爆の当事者となることを命じています。すべてをデマゴジ、つまり民衆扇動のうちに推進させ、隕石と権限委任について謳っているのです。このように確立された科学の真実は不完全で不確かなものとなり、未だ議論の余地を残すものとされて退けられているのです。このプログラムの典礼、いわば儀式なんですけれども、これは要となるいくつかの着想、チェルノブリで何度も振りにかけられた着想に基づいています。寛容なのは放射線量を最適化することだと。エトスのこれが儀式なので第一祭の人、ジャック・ロシャールは語っています。ここで市民の観点を喚起しましょう。それは事故が起きた場合には深刻な人的および環境の問題を引き起こすことが分かりきっているような状況管理に備えることなのですと。あるいは原発活動の状況における市民の権限の拡大、あるいは原発事故の長期管理における多元的な協議という考え方です。6つ目の原則は、国家原子力主義は市民が自分たちの崩壊の責任者および災害行政の共同管理者とならしめるということです。で、当事者、英語でステークホルダーと言ってますけれども、この当事者のイデオロギーはマネジメントスクールの基礎講義に非常に似ていますが、
qui fait 機能主義 qui a recours à un およ fonctionnalisme び et 極 un 端な体系 systémisme 主義 radical. に揺らしています。 Il s'agit d'une ここで pensée は de la non-pensée 何の躊躇もなく被害者を qui finalement 計画され considère た死 une の利害 victime 関係者あるい comme は当 étant 事者とみ partie なすに prenante 至 de っ sa た mort programmée. 無思考の思考が問題なのです。 C'est bien le tour de なぜな passe-passe らこれ que こそが tentent 原子力 d'effectuer sous 福 nos 音主 yeux 義者 les が évangélistes 我 du 々 nucléaire. の目の前で行おうとしている巧妙なごまかしだからです。 Il s'agit bien d'instituer une 共 banalisation 通言語に統一性を根付かせることについ de て la radiation, au même titre que lorsqu'on avertit sa fille des 自分の dangers 娘と、まあ、 liés まれ aux ですけれ agresseurs ども sexuels. 自分の息子に例えば強姦の危険性を警告するのと同じように放射線に関する物理学的な知識の En 普及 quelque を sorte, on 制定 dit することを意味しています。 tu dois savoir que ça そういう existe. 危険があることを知 Si る tu te fais agresser, n'oublie pas も d'être しそうい partie った危険 prenante. にさらされた Cela ら t'aidera à sortir de 当事 l'angoisse. 者であることを忘れるな。 Voilà la そうす philosophie. れば不安から脱却する手助けになるだろうと。 C'est toute la limite d'ailleurs, ここでは j'insiste sur ce point, 市民と呼ばれる人々を原発事故の共同管理者に取り込み、マルクーズが言う利 qui 益を tendent, 生む qui tendent à 会 faire des のパート citoyens ナ les ーに co-gestionnaires し des めよう dégâts としている nucléaires わけですが、 et les parties 福島 prenantes の de 市 ce 民 que 活 Marcuse 動と appelait 呼 la ばれるこうした destructivité 活動 profitable. の限界がここにあるのです。 Je peux donner un exemple 放 concret 射 de 線 cette culture 実施主 quantique 義あるいはその放射線防護文化拡大とこれによって生 de la じ mise en る auto-expérimentation 自主体 qu'elle suscite. 験実施の具体例を挙げてみましょう。 Lors d'un 私も colloque 参考した à Fukushima 参加 auquel した nous 福島のシン participions ポジウ il y ム a で quelque は temps, 福島の母親を支援す une る会の responsable 責任者 d'association が d'aide aux mères de 証拠写真 Fukushima を見せ rapportait なが photo ら à 報 l'appui 告していまし comment た。 une mère 例えば qui s'inquiétait du sang 窓 de 辺に son 置いた bébé ベ dans ビ le ーベッド berceau, に寝かせていた赤ちゃんのささきを心配している母親に elle était どのようにし généreusement て寛大かつ実践的に窓辺からベビーベッドを遠ざけさせる提 un 案ができた éloignement の du か。 berceau de la fenêtre, d'autre 幸 part い la mise 花 en 模 place 様 de rideaux と de plomb, 花模様の生地と le tout 舞 permettant 台仕立てになっていましたけれども窓に鉛のカーテンをかけることをどのように提案できたのかといった内容の報告です。 ainsi on voit これらの対策で汚染された森からの汚染拡大を防ぐことができたと測定結果も証明していることを報告していました。 là au passage je note qu'il y a aussi une grande inversion puisque c'est pas dans le texte mais il y a une grande inversion puisque c'est la forêt qui devient dangereuse en fait. C'est la nature qui est dangereuse. C'est pas la radiation, c'est la nature. ここで申し上げたいのはその放射線汚染が Contaminée, bien sûr. そう危険ということでもう森自体がですね危険になってしまっているという状況ですね。Alors, その辺の背景をご理解ください。 septième et dernier で principe 7つ目の原則ですが du national-militarisme, c'est que 国 c'est 家原子力主義 un は mouvement 人 idéologique 間を人間として見ることを否定するイデオロギー運動です。 On a connu dans l'histoire européenne, ça c'est une parenthèse, mais on a connu un mouvement politique qui a nié l'homme en tant qu'homme, c'est ce qu'on appelle le national-socialisme. 人間を人間として見ることを否定するイデオロギー運動というのがヨーロッパで起こりまして、これが、国家社会主義と呼ばれるものです。 Le nazisme. Pardon, national-socialisme. ソシャリズム、ナチスムですね。 Ici, ce dont je parle, c'est du で national-nucléarisme. ここではですね、 Ce n'est そ pas れ un を mouvement 国 politique, 家 c'est un mouvement 原 industriel. 子力主義という言葉で置き換えて、これは政治的な主義ではなくて、むしろその産業に関わる主義について C'est un mouvement お industriel 話 qui nie, をします。で qui nie この l'homme 国 en 家 tant qu'homme. 原子力主義は、人間としてあることを否定する、最初の産業活動です。 Cela signifie, qu'est-ce que 一 ça 人の signifie? 人間としての人類を否定するということは、 L'anéantir 人間 réellement を単なる材料 comme matière あるい première は ou comme résidu. クズとして消滅させるという意味です。 Ainsi, pour reprendre encore les idées qui circulent avec Ethos Fukushima, Jacques Lochard, 原発事故後、核の形状 consultant en Qui est métaphysique du genre nucléaire 学的 post-accidentelle, 観察の専門家であるジャック・ロシャールは福島エイトスプログラムの活性化の責任者となり adressait 福 le 島の message suivant 人々に次のメッセージを送っています。 aux populations de Fukushima sur son blog.
ブログの中でですが、 Le message que j'ai perçu de ベラルー l'expérience シで du の Bélarus 私の経験から得たメッセ est ージ quelque は、 chose comme 生きることは la vie est 死 plus ぬこ forte と que より la も mort. 強い。 Ceux qui こ sont のよう passés な par 体 une 験 telle をくぐり抜け expérience てきた人 ont 々は quelque chose de 何 plus か en 人 eux. と違うものを持っていて、 Ils sont plus forts. よりたくましいということです。 Fin de citation. さ C'est pas moi qui dis ça. C'est une citation. というのが今申し上げたところがいい意味ですね。 Autrement dit, le 言い national-nucléarisme 換えるならば、国家原子力主義が tente de nous faire 死 accepter から生命を創造することができることを que l'on puisse 我々 créer に la 受け vie 入 à れさせ partir よ de う la と mort. しているのです。 Ce qui est un peu gênant. まあ、困ったことですけれども、 Les autorités japonaises ne 日本の recommandent 関係 pas 当局は une destruction de 人類 l'humanité, の破壊を推奨しているわけではありませんが、 mais elles se rapprochent, 非 elles 人間 flirtent 化の avec 要 la 素を déshumanisation. 奨励し、自ら非人間的な要素に近づき、ついにはその中に溺れているのです。 Les administrateurs du 破壊の管 désastre 理者は人類が demandent que 足 l'humanité 並み se を mette 揃 au え pas, て20あるいは50 qu'elle s'adapte あ à るいは 50 100ミリシーベルトにすら適用すること人 millisievert. 類は一定期間後には各人が自制できるものは Qu'elle 自制 prenne す sur るよう elle にな ce る que ことを chacun devrait être 要求 capable して à いる terme の de です prendre sur soi. Ce que j'appelle これが l'homo 新人類 nuclearis, つまりホモ・ニクレアリスなのです cette idée de novum, je la forge この新人類、フランス語で言うと l'idée de Georges ノボ Orwell ー de ム novlangue. と聞いて、思わずゾッとしますけれども、この言葉は1984年オーウェルの小説に登場する Ça signifie ノブラング、すなわち英語で言うニュースピーク、日本語では新語法により我々は新人類を語るためにこのノブオム新人類という言葉を作り出しました。 C'est pour parler de cet homme nouveau dont こ on の attend ノブオム新人類に qu'il soit 期待されているのは apte à vivre en territoire 治 contaminé, 療における科学の飛躍と何らかの moyennant quelques sauts 遺伝 technologiques 的形質転換と et 順応 quelques によって transformations et 間もな adaptations く génétiques. 汚染地域にも適応して生活できるようになる Ainsi, 新種の人間です。 les administrateurs du 被 désastre 災地域の行政当局 rêvent 行 d'une 政当 médecine 局は qui rendrait フ les ランス cancers 放射線 aussi bénins qu'une grippe, 原子力安全研究所 pour reprendre les Non. vœux de 経 certains 済学 nucléaristes 者 français. パトリック・モマルの願いを受けてがんを風と同レベルくらいまで良性に変える医学を夢見ているの En です。 conclusion, ce sera très court. Le 結 national-nucléarisme 論ですけれども、国家原子力主義の産業史に対する関係は Le national-nucléarisme 国 est 家 à 社 l'histoire 会主義ナ industrielle, チスムの ce que le 政治運動 national-socialisme の est à 歴史 l'histoire des に対 mouvements する politiques. 関係と同じです。 C'est un annihilisme, pour reprendre Pour l'expression d'un certain philosophe. 何かの哲学者の言葉を借りるなら消滅主義であり Ça veut dire quoi? Ça veut dire que c'est une 例えばアンダスの言葉を借りるなら、 qui joint la philosophie du néant et l'anéantissement concret. 具体的な消滅主義ということですね。つまりは、無と消滅の哲学に通じるということになります。 Voilà, je vous remercie. ありがとうございました。 J'ai choisi de vous donner un point de vue qui a beaucoup de recul par rapport à la situation concrète de Fukushima. 私はですね、福島の現状により、少しですね、距離を置いて、 Non pas parce que je ne m'intéresse pas au phénomène concret qui se passe à 見 Fukushima, 定めるような mais parce あの que 観点から je laisserai à Cécile peut-être le 話 soin を de parler de させて choses plus い concrètes ただきました。と言いますのは、この後で私の後にですね、セシルさんの方からより具体的なお話を Je してい reste ただきます toutefois の tout で à、fait ouvert à des interrogations ou à des choses Bah, qui me moi, j'ai- semblent obscures dans ce que j'ai dit. 私の話の中で不明点あるいはご質問等がございましたらどうぞ遠慮なくお願いいたします。 Qu'ils applaudissent